Sisi, yayibona le nto yakabrother wakho? Sifake ezintweni ngoku. Xesha kangxaki. Pholile lo muntu ngakhathazeki mamzo. Sister, ngakhathazeki lo mjita siyamfuma. Utata siyamfumana. Bitezu. Bitezu. Hayi ngiyakwazi ukuyista ngexesha leni. Awuzawubuya ebole ireward akuphuma nemoto apha komntu uzayinqaba le. Izawukutsho ngowe nomama. Kanibona? Hayi kodwa izawuphuma man. Uzawufumaneka imali, awuzawubuya. Hayi kodwa inganceda le nto. Awuzawubuya bazawufona. Ngiyambona sefile nakule picture box. Nanje nikhululeke. Umlozi lapha nizamfumana nje. Ngiyafumana kahle. Nisixakisa kangaka ngumuntu o10net opholileyo ovuba ushushu uqaba amathanga. Kaloku nguye lo ndizingayo. But this would help, Mom. Missing person, have you seen this person? Central class zibonwa ngabantu ukubona. Soze bangafoni man. Moto yaphuma pha la reward. So le reward zaphuma kuwe. Izawuphuma ungabi nawari ungakhathazeki wena mama izawuphuma wena. Simulele. Ngiyacela man. Yo. Ngikhaphe nami ngibulini ndiposte ezwe lapha phandle. Go. Ngiyacela please ngisekhaya. Ayisana nasikena phithizela for into kangxaki. Nazi izinja zika no Dick ngokaphandle. Ngiyaphithizela. Mama, kubrother wakho lo. Andiyazi nje ungazifuni nje. Yamazi ngumna kwethu. Ngoba ushushu bamathanga. Ngiyabulala umuntu sana. Umuntu stoklekese kulo ndawo akuyo. Hayi, sa. Sabuye. Wethu. Lonto lo mfana uhlele nje une-okapi evulekileyo epokothweni. Azibaya uzala ngomoni. Nimgqibele nini on time? Umuntu lo. Sekulithuba sande ngamboni. Sekulithuba engeke endlini. Yes, zangasho nobuyazi. Ngizomshita imali. Dabona ngaye sengekho. Isimanga ke sana zonke impahla zakhe zephendleni. Yala. Ukasiyanga, akathathanga? Cha sithatha umkena lencane. Sazabuya. Faka le apha engaphaphathi kungwe. Sazabuya. Fakile ngapha. Ya, kazi. Khona. Soze bangafoni. Hayi soze bangafoni. Ayininzi le mali. Awuzawubuya xolo. Man kodwa ingathi ukuqhelile man. Mna even nohlobo uthetha ngalo ingathi sekendathethe nawe. Hayi mina siswami suke eKapa ngenyawo. Angene N2. Hayi singambuza naye. N2 nibonile ehlapha. Soze siswami. Ngiyafika ngapha suke eKapa. Zange waza. Hayi zange ndazapha. Ndinadibana nazo nemfene pha. Hayi singawuzikhandela ke nawe singanqini. Hayi zange ndazapha masiswami. Sabusibuka le baba. Zawubuya yena. Ndandifikile apho mesita nyani izolo. Cha ndalobe into mbiyakuxelela. Fikile apha. Cha egethini ngifumene isigezo ndifika sister endlini yakho yebo. Ndagezeleka khange ndithande. Khona intwana endigeze nibuza uba ngubani. None boneke sister. Donqena unyawo omtsha lo. Ndihead umlalala apha. Ndibanjwe sister. Yalo le. Yohlala 15 years mina for he had a murder. Yalo le.
Ayicapukele izinto ezi. Because ndisakahle umoya omhlapha. Ndiyayikhwaza. Mary. Kanti ndimile phaa egeyithini. Kufike enye intwana. Yaw. Andihamba baze ndwana zikasimisi. Ha ufuna ntoni rhomano ne iphethe ibhiya. Nam ndisele qha ndifuna umthamo kuyo. Boy khaze yintwana ithini kuMary. Ndingakanani Mary? Kunini ngaba indoda Mary? How many years? For bana biza isibhanqa sentwana. Yalo le. Uthina kadebe ubanjwe. Banjwe Mary. Ka ubulele umuntu guess what yenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Guess what Mary? Yahlala for 15 years. Amapolisa angayazi ba uyenza i-pregnation yakho. Yalo le. So andifuni sisimere ndakena banjwe. Ka umuntu endiziza ngobubi klonyaka ndisicela Mary anigezeli umuntu ka umuntu siza ngobubi ndayiya nje into ngiphosa komkhulu. Yawoya zezinyanya. Yabona nditshoko. Ngqonele. Hey, Angelaye mbaliyo. Khawume man, khawume nesisonke. Mabhuthathi apha. Khawutsho. Ubuthembu sizayogcinga. Ndiyaqonda ke ukinoba ubuyiswa ilondo leyo ngokuze zoniphendule. Okay. Yani besathela ngathi simele. Sister, sorry man ne. Ngicingile kanti le phezulu kwayo. Sister. Thethile naye sendlini ayithi tsuni. I don't think zakwazi noshamba. Uthini? I don't think zakwazi tell. Sorry. Hey. I don't think zakwazi tell yabo. And because nami umoya wami awungivumile. Hey. Yabo. Hayi ke bhuti. Kulungile ke. Kuyafuneka ke mina ke ndifune omnye umuntu enza amnika le 1000 rand. Kuba kaloku wena ngoku ndiphoxile khange ndikulindele ba ungangakwazi uyenza lento. Umntu mthini ke? Kaloku lo muntu bendizayo ndicingela uLiya. Benza mnika i1000 rand for kumbulela. Ngithathele uLiya. Hayi ndithi kaloku andiva wena. Mara uva wena. Mary. Awuva wena sisime. Unedebele. Nobune headache wena. Ndiyethi Smerne. Andizukwazi ne ukuthetha naye over the phone, you understand? Ngaske mna uLiya, yabo uLiya awudam. Kanti ufuna into uLiya ngaske sibona ngenkophe. So ngaske ndiye horse's mouth yawo uyaqonda. So hayi so bareka wena. Sabena nayo uLiya phila sithando sami yafa kamposi. Hayi Uthini? Cha ufika ndithi sithando sami. Hayi ndithi sithele man phume siswami. Yebo. La ku-update ke ngikino le sister. Okay ke bhuti. So sisime. Sharp ne. ULiya zawulatsika. Cha. Asaye ndike ndizama umfonela mna kwam so then yazi ba ke ngoku. After that I tell you all ne. Sharp sister. Awumengo thandane ka baba. Uhlalele phansi kwalendawo awuva. Thandazo ka baba uthi mingo suka lapho. Sawubona wamengo. Awumengo thandane ka baba. Uhlalele phansi kwalendawo awuva. Thandazo ka baba uthi mingo suka lapho. Enanga Ewe cha. uthi uqinga phi nafonde? Ngisuka apha enkelekethe xa. Kodwa ikhona nje into ebendiyihambele wena phaa kwamalungu. Hayi ndamayi manayi ndiva kabuhlungu ndaba. Awundixeleli izinto ezenzeka apha elalini. Yintoni ngoku? Le ntwana semampingi nawe uthi ibikhona ndaba. Suka. uLiya. Ikhona lo ntwana leyo. Bendiyiwe ingantoni mfundi menzathi ikhona nantoni. Uyayazi mfundi la ntwana ngifuna uyibona le. Yakwenza ntoni ndam kuba oko sisengamakhwenkwe nani xabana ningavani. Nangoku singamadoda anisavana ngoku kwenzeka ntoni kantanga? Kamandi nangami uyayazi into indala le. Andifuna uyibona la ntwana iyandidika. Hayi. Kodwa intam ngathi uphinda elo lidikayo. La ntwana ntam ndidlula phaa kuyo ngenye imini njengoba ndisithi ndikhe ndayibona. Ndidlula phaa kuyo ngenye imini ndifuna ihamba idlala le ntwana lena. Hayi yona ndibuza ihlala idlala uba iphi yona. Uyabona? Awubayivaphi into enjalo. Uyabona ke? Zintoni ezonto? Uyandidika uLiya bra. Imosho lelibhayi. Zento zasebhayi zenzayo. Ngapha yazi
xa nodibana nayo Ntangam, nansi into elungisayo. Phepha ngekhuni. izawunceda ngoba iphinde ebhayi Izawube khona. Nansi ntangam. Nansi. into ozanceda ngayo unganikhuzi Angeke nami. Soze ntangam. Awuyeke hlo Andimi phepha. Intoni time mama? Hayi boss. Kwenzeka lona bempalini. Hi mama. Unjani molweni? Hi. Yintoni kwenzeka lona bempalini ngoba muphi? Jani bani banibhizi nixhoma amaphepha. Ngiphakala ntoni sisi? Sipromote into zesikolo man university yabo abantwana baphuma ku matric bakwazi ufunda yabo. So sibanika like a website ba apply njani and everything. So Kweli langa. Ayu, kaloku sana. Ntoni langa manje uzafuna siyibeke le nto time afuna ibuyile kunini empilweni. So yeah, siyenza lonto Sister B and yabo yayibona. So yeah, university. Kungaqi lo. University Sister B. Uyahlekile. Sinceda abantwana besikolo bakwazi uapply for into zesikolo. Bafana so ungaqi is missing. Lahlekile. Oh, Not missing. Never missing. Lahlekile. Ulahlekile. Baleke nento lo. Unemali apha khoyo. Ndiyicinga nami lona. Hayi Nkosi yami wenda kabhubhanga sisi. Sister B, Oh, Nkosi yami. Ulahlekile. Hey. Sister B. Sileqana ngapha yamani Sister B yabo. Sikwazi ufumana nabantwana xa bephuma ezikolweni yabo. Unjani uMary sisi? Right, you right. Uvuya wesi xa abantwana bezawufunda. Ukubona Ulahlekile sisi. Is missing. No, masambe. Uzawubuza ungakhathazeki. Uzawubuya. Okay. Islam ungakhathazeki. Uyayenza lonto kumakhulu. Cela nje noba inamba yakho. Asibe uphinde ungiqhele. Ungazibuphinde. Abendlala intoni wena? Jina kulenqa lo makeup lona kulenqa lo makeup tena. Ji, yadlala mos. Aki is missing. Oh, nikunemali apha khoyo. Have you seen this? Kuya mosilona. Hayi bo ngaki. Oy ndoni boy sawuqhwatywa ngubani uThixo. Khangada George. Yabona bungasoze ulunge kulonyaka boy. Bendifona yazi bendikufuna ngithi kanti bani nawo unyaka omhle sihedane wasikhathi. Hayibo and ayilahlekanga mali kodwa reward to anyone who has information 1,000 rand. Utheko ibaleka mna lenwana. Yasiba baye obushwari le. Thek. Jo hey umhle posteni qanqa. Umhle posteni. Yukudibena bawela lonyaka. Shile boy. Hola, hoy. Intoni ngokwezi poster? Yazi poster emalini? Hey yazi. Abandiyenze ngamalini lena. Ufuna ntoni apha? Awuphatha. Yazi simla nami. Ngiyixolela uThixo yena ukweni. Because into enzayenza kuyisaba ngumangaliso. Kwathini? Yintoni incwadi yakho nami wena boy? Mbiza iboy wena. Yintoni incwadi yakho nami? Ufuna thini kuwe boy? Mbiza iboy. Jonga nokuhedula lapha kodini yibona. Mbiza iboy kodini. Ana kunuba ngoku kodini. Akhose yadina apha. Anza nyathela le ntwana. Yekeni bethuna. Awungalinge apha wena. Anda kunyathela wena. Hayi khasuka manje. Apha ndizibukele poster apha ndiyafika apha newari bandibona ndiyamaza lo ngxaki newari bandibona ungxaki yayiva le ntwana iyenza le nto kum itheni ufuna ukuhede wena Khatebe ayeke mani ngoko.
Naxabana ngephepha. Khawume mani sungama ngonantsika mntanam. Utheni ulahleke nyani mfoko? Funda loo nto. Ulahleke nyani? Simndantshilo ndathi umntu kanengxaki norhadebe uzabethwa zizinyanya. Bo missing person. Missing person. Asendenza ingoma le nto enwana zemapiano TikTok ayenza i-remix. Ewathi missing ngxaki missing. Missing. Tak. Mama. Into ngokulela apha. Awayebhedini ke ngoku. Yo kunzima kaloku yazi nxa sekubushushu. Kazakale nezenzini sifake ke into beniyazifaka. Fakile mama everywhere. Yonke into ihamba right siqabele wethu ngoko. Ngithanda uzixakekisa. Hayi mama. Kuthini usixakekisa sana into okwena lahlekile? Simbuleke. Ngowasekhaya lowa uzalwa nam. Mama, but what if something happened ke uzawuthini? Mntanam ndiyamazi ubushushu buyomohlula qi. Yabona mhlanazana wabuya zibuya ziba ugqithiwe pha. Olonto akutyiwa kule ndawo vela kuyo. No. Hleli nje urhawula ukutya. Ngolenzama 2 days wonke suke Kapa ngenyawo. Okutyela indlu, okutyela 2 days. Mafuku. Hayi Ukutya kwakho ifuwa konke akungabe akukho. Mama ngibekele esibhedlela. Tata ngikuphithizela nje lento yakhe. Ulele esibhedlele ngoku eqala. Hey. Ngaloku walala esibhedlela ngoba kulapho ebhubhela khona. Ngoba nayo umuntu kufanele kwenza kuthatha. Hayi. Ndixakiwe simulele ndixakwe. Anayo nemali yokumngcwaba. Johnny kasiyeke ngoku i-sad news. Sakhaya nalo tatakho ne? Sokho kusherela ngoku omamakho nawudabawo bakho. Hayi sizamfumana kodwa. Asiyeke enye ne. Imali yamasikozi ngifumana ngekhupha ngoba. Mali yakho yona. Ntoni? Kaloku umntana yakhe imali sobudala umsonda nemali. Sitana umgugula yakhe beyabundisana nomama uyagula. Sabubundisele le mali ayikho libayenza nyani. Ngethanga. Simulele. Yana bamna ngumuntu wenhliziyo. Ngumuntu wenhliziyo, umlozi, umuntu wenhliziyo. Khona kushaya amanzi. Ngumuntu wenhliziyo mama. Uyayazi lo kufuneka ngikhathazeke. Akaseni nemali lo muntu lo. Yakhe. Okay, John. Khawuye bag nami uyonithathela ilanti. Uthathe imali pha uyothenga idrink. Mali. Noma imali thatha bag. Simulele umthembile lo muntu. Amngene ibheg yakho yonke. Sana andimthembanga umuntu akho imali pha kula bag. Simulele. Umuntu waphi lo? Ndinako ungayiqondi ke ngoku. Zininzi ngoku red flags zakhe. Mna Izawuvela ke kodwa. Khase ke kodwa mfisa awusoze kaloku udipha betafuleni. Zobaphethi. Simulele. Yabona lo. Ayibona. Umuntu umhlenzi ulambile ufuna ngakho. Uthi singahlala ehlathini. Hayi sana. Nawubona. Yathi nani? Missing person. Khathi kutheni wandedlula mfondini ndilindele wena apha uyadlula wena ngoku. Uhambe njani mfondini kwaMary? Isho handa bekahle hlupha. Ngokoyelo mele mbekela abasawenza njalo. Yabo. But lena ndifuna yona ndisoze ndiyenze leyo ndifuna yona. Khandi capkisa nendibona apha epalini kanjani. Uqonyeni nansi ipost nami. Post yantoni? Yifuna igcwele missing kangxaki ilokishi yonke lapha kuthiwa ulahlekile. Yambona ungxaki boss. Ungxaki ingcela imbela le yaba kwaMary. Bona Isiqaphothi ezi la le yakulo Mary ngathi brother wakhe. ulahlekile. Foni ka unibuya nyuka sithatho songa because missing yakho pa.
ulahlekile xa bekhona i-reward yazayifumana umuntu omfumane engxakathi 1000 ndibona le ndibona lona ndithi asithi kanti ibifile hayi man rhatebe asibhubhe mna stop it man, I don't like it. Awukwazi kaloku mfondini man unqwenelela omnye umntana uba makabhubhe mani. Hayi man rhadi. okay mhlawumbi ndibeke rowo ne pasta upasta one unento enjengoba ungcwele kasithi kanti yaphila kasithi kanti yaphila phila emazulwini rhatebe stop it man. Rhatebe mamela mfondini. Ndithi kuwe le ndlela uthetha ngayo akumelanga ubuthetha ngayo man, uyindoda into iyawukwazi unqwenele indoda uba mayife man. Emthethelele ngxaki Andimthethelele amakaye kuba selasi bandadlala mani ntoni tata dadlala mani rhatebe man, into zodlala zibhalwe made in shine. siyana masambe fondini masikhangele le ndoda okwenza imali 1000 fondini 1000 rand yinyani mfondini yale ndoda 1000 rand ibhaliwe iriwali pha sizayifumana fondini, sizayifuna siyifumane noba izimele zibalise. Hey, Kubando, my sweetie love for your love, girl, we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga, where that's true. Hey, for take our coats, easy, campuses. I found it down, mix and I'm jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. Waputa luta na nizabuya like Hamasis, so put a luda nga we are pagamis. Will you be my one and only sister and sanganis, so Bulungulo, but Langanis. Now when I get on my hit, I was a seller, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, so I love since a nixie. The 2 million malumuses of a missus now. Hopeful, I was a liver cool and I'm fully in love with I'm cool.